Ас еиԥш иҟоу апремиа аԥҵан агәыҳалалратә фонд «Амонд» иҟанаҵаз аԥшьгарала. Уи есышықәса иранаршьоит Нхыҵи Аахыҵи Уаԥстәыла ашәҟәыҩҩцәа рыбжьара еиҿыркаауа аконкурс аҟны аиааира зго. Убас сынтәа иалкаан хпремиак, аха ҷыдала иаԥҵаз Нафи Џьусуеи ихьӡ зху аԥшьбатәи алитературатә премиа ианашьан Аԥснытәи ааԥхьара змаз, Аахыҵ Уаԥстәыла ҳаҭыр ду зқәу, ауаажәларратә усзуҩ, апоет, аиҭагаҩ Геннади Аламиа. Иара ари апремиа даԥсахеит Косҭа Хетагуров ишәҟәы «Осетинская лира» аԥсуа бызшәахьы иахьеиҭеигаз азы. Аҳамҭа инапаҿы ииҭеит Аахыҵ Уаԥстәыла аԥыза-министр Ерик Пухаев. Иара Геннади Аламиа ҭабуп ҳәа ииҳәеит Аахыҵ Уаԥстәыла еицырдыруа апоетцәа ражәеинраалақәа аԥсуа бызшәахьы иахьеиҭеиго. Сгәы иаанагоит, аԥхьаҟагьы уи аус иацышәҵап ҳәа, азгәеиҭеит Пухаев. Спасибо за ту работу, которую вы проводили и проводите. И не только за перевод Иерофандера, я думаю, что вы стихи Нафи будете переводить на абхазский язык. И они увидят свет в Абхазии. Прекрасные стихи. И выразить вам огромную благодарность от имени руководства республики. Геннади Аламиа ҭабуп ахиҳәааит изыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Иара иҳәеит Нафи Џьусуеи иҩызцәа дышыруаӡәкыз, уи ибзоураны ауаԥс жәлар ибзианы ишидырыз. Жәытәнатә аахыс аԥсуа жәлар ауаԥсаа ирзааигәан. Спасибо вам большое за всё, за то, что вы есть. Спасибо президенту, с которым мы встречались в Абхазии. Я был здесь, ну, недавно. Мы были в университете, только в этот зал мы не зашли. Видел университет. Жизнь возвращается. Самое главное, есть кому жить, кому радоваться. Анаҩс Геннади Аламиа агәыҳалалратә фонд «Амонд» адиректор Казбек Челехси Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала ианаишьеит ҳтәыла аҳәынҭқарратә ҳамҭа «Аиааиразы» амедал. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.